Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ubah Michael Kharsyntiew ubah tiket nak BGP banyak kun yang election. Syakiyang dorbau tau an kejelah kaban selong mentau senam na North Shillong constituency. Hakakan ruteri Kuala Lingkod arja apulai ula Sngewbha syakasnong Wahthapbru Shillong. Dagi solar light kenang ban ajing snganya ki pajba hakani kasnong. Yaki santali solar light Michael ula IT haurang ba snong ubah job remai hakajing alang ke Lingkod balasak hilang dau senior member BGP. Ubah martamlin perbat usket trish nong ubah mairo shela bat kipat ba nong snong Hukum si benta jong ka jingat rilang bat kasinong Wahthapbru dan ang ni mentai rang ba sinong iba job pembai bat ni kum naga BGP 17 not Shillong nga way na ki candidate na mut penyakun ni election dai bentai gini ki solar light sa kani kasinong bakit bok yang biang ni kani ka solar light bakit long ki baterai na menta ka yung song suk song skan ka sinong koy di menta na pulat na ni solar light na mukli no cepat dibajak action orang kena cepat dimajak imigran sekecil akutin dalam ni bak masalah pembantu ini jing Sngewbha iba Michael Kharsyntiew ulong ni way candidate na BJP di kecim kurku ke bakrau ini Sngewbha pam kini kecekak maladudum gini sulai pelong each and everyone kita bagani kecekak pelong hari sensitif yang iyo kita ada kecing Sngewbha iba Michael Kharsyntiew iyo kita kecing senganya bagi diberi kebesar ni dibiar inti dibiar sedih idong kita kecing senganya kalau mau kecekak agak besar kemek